Yuk kita sambal bujuk. Opa nyanyi sambal bujuk. Nih narik dulu nih bujuk. Kita bujuk-bujuk Pak Bego kode Ocom, Mami Ocom. Iya. Mami Aeng, ya Pak Aeng. Ayo dah kita jagain. Oh. Amin Nong. Aduh sayang. Saya tarik yang benar. Saya tarik yang bendera. Yang saya cari sama saudara. Papi Enggo, ayo kita joget. Ya kalau di ruang, ya jadi ruang saya. Ya kalau gajah mati kok yang kita kambing. Ya toh. Dibuang ada, jangan dibuang. Papi Enggo, dibuang jangan dibuang. Sudah menjadi kocok segala daging. Ya kalau dibuang, jangan dibuang sayang. Tapi ya kalau sudah menjadi saudara dan Mami Oki. Dibuang ada, jangan dibuang. Mami Nong ini. Ini mah panjang sampai pagi. Ya ya. Ah, pengantin. Dibuang ada pengantin. Jiwa seni jangan dibuang sayang. Tersangka Cigaling diarahin. Iya. Iya kalau sudah menjadi Papi Enggo, bos air nih. Memang si darah daging. Nahan rindu bukannya main Mami Enong. Tarik. Kalau si jantung hati Mami Yanto, si jantung hati jadi lantaran. Terangku. Cici, ayo turun atuh, Mi. Yuk turun, turun yuk, Mi. Kok Iyang ya, kok Iyang turun atuh sama Mami tuh. Kalau putuslah cinta, ayo Mi turun, Mi. Kalau putuslah cinta, kemana cari? Biar dicincang, dihukum gantung, Papi Enggo. Tarik, Papi. Ini tuan rumah, habisin. Habisin, besok nyari lagi. Kalau saya suka, kalau